acho que eu vou sortear aleatório. Faz. Jogando a bolinha. This map will get red hot. Now go! Good day for a swell battle. It's on. A brawl is surely brewing. And begin!
I like you, buddy. Here's a real high-class bout. And begin! A great slam and then some. You're up! This match will get red hot. It's on! Thank you.
real high-class bout. You're up! Ha ha ha!
red hot. Here goes. Se eu passar com a cara, você tem que deixar o like. E se eu não passar, você deixa o like. This match will get red hot. You're up! Eu vou tentar de novo com essa relíquia. This match will get red hot. And begin! Here's a real high-class bout. It's on!
very discouraged. Deixa o like, ative o sininho das notificações se vocês quiserem saber quando eu posto o vídeo. Então, tchau!